Prezidente José Ramos Horta fó kondekorasaun ba veteranu na'in 107 iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'e. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha Salaun Sina Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 26 fulan Novembru tinan 2024. Veteranus David Dias Ximenes Mandati hafoin simu kondekorasaun hateten, serimónia kondekorasaun ida-ne'e hanesan símbolus rekoñesimentu ba veteranu sira-nia luta durante tempu rezisténsia to'o ukun-an. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kondekorasaun ne'e la'ós ba timoroan de'it, maibé mós ba sidadaun estranjeiru balu ne'ebé uluk fó kontribuisaun ba luta libertasaun Timor nian to'o ukun-an. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.